Turiturian tunggal panaluan. Ia tunggal panaluan tungkot do i ganjangna tarsongon ganjang ni sada halak na ganjang na bolon. Jala balgana hira-hira margurat panorusi 5,5 sentimeter. Adong do deba halak na mamingkir lapatan ni tunggal panaluan. I ma sada binatang jantan na tongtong manaluhon alona. Alai ndada songon i, songon on do. Ianggo lapatan ni i, i ma tunggal sama dengan sada, panaluan sama dengan panoluan. Jadi tunggal panaluan boi dohonon sitolu sada. Ia na tinuju ni hata tolu, i ma banua na tolu i, banua ginjang, banua tonga, banua toru. Nang pe tolu banua i, na sada do i dipadomu hau na bolon na marurat di banua toru, manorusi banua tonga, tolpus jala marujung di banua ginjang. I ma hau panuratan ni sibaran, dalam kurung nasib, di nasa jolma. Songon naung binaritahon di bindu na manaringoti ugama. Songon on do hata ni turiturian na patoahon, paboahon parmulaan ni tunggal panaluan i. Caritana manang turiturianna. Adong ma najolo sada halak na maringanan di pat ni dolok Pusuk Buhit, na margoar Guru Hatiabulan. Adong do na mandok goarna Datu Arakpane. Di na sadari tumagam haroan ma tunggane boruna. Alai tung lengleng do asa tubu na di bortian. Pola longang sude halak. Masa muse ma tingki i logo ni ari Siranggapuri, dalam kurung na hebat situtu. Gabe ro ma torop raja mambahen bada tu Guru Hatiabulan. Ai dipingkir nasida, ala ni tuan boruna i do umbahen na masa logo ni ari na so marsamari i. Untung do ndang pola tiris mudar dihorhon bada i. Dung salpu manang sadia leleng tubu ma na di bortian silinduat na marporhas baoa dohot borua. Hatop ma sirang, ninna angka donganna raja tu Guru Hatiabulan. Alai ndang dipengkon ibana hata ni angka donganna i. Hape dung balga angka dakdanak i, diida Guru Hatiabulan ma na so toho be marpangalaho dakdanak na dua i. Gabe diboan ma nasida tu punsu ni dolok Pusuk Buhit. Dipature ma soposopo inganan nasida disi, jala ditinggalhon ma disi rap dohot sada biang. Sai ditarui Guru Hatiabulan ma sipanganon di nasida. Ia goar ni dakdanak boruboru i si Tapiomas, na uasan do. Jala si baoa i si Aji Donda Hatahuton. Di na sadari mardalan ma si Tapiomas na uasan, gabe diida ma hau piupiu tanggule na marparbue. Adong do, dalam kurung, adong do na mandok di turiturian na asing hau tadatada do i. Dipanaek ma hau i laho mambuat parbuena, hape laos lohot ma di hau i. Ro ma ibotona naeng manolong ibana. Hape laos dohot ma lohot nang si Aji Donda Hatahuton di hau i. Marsak ma Guru Hatiabulan marnida na masa i, dijou ma datu na margoar Parmanuk Holing. Hape laos dohot do datu i lohot di hau i. Dijou muse ma datu na asing, alai tong do laos lohot di hau i. Dijou muse ma datu na asing, tong do laos lohot di hau i. Songon i ma muse do lohot di hau i Datu Si Aji Bahir, Datu Marangin Bosi, dohot Datu Pompang Niobungan. Laos songon i muse Datu Boru Sibaso Paet dohot sada ulok. Jut roha ni Guru Hatiabulan marnida na masa i, alai ro ma sada datu na asing na margoar Datu parpasa ginjang manawarhon jasana. Disuru datu i ma Guru Hatiabulan mamele nasa begu dohot sombaon. Dung i ditaba datu i ma hau i, gabe mago ma sude ulu ni na lohot disi. Dung i didok datu i ma tu Guru Hatiabulan: Bola ma hau i, jala pauli ma di ho sian i sada tungkot. Gana ma tusi sude na lohot tu hau i hian. Dung dibahen Guru Hatiabulan ma songon na nidok ni datu i, digana ma tungkot i lima baoa, dua borua, sada biang dohot sada ulok. Dung i margondang ma nasida. Diseat ma sada horbo, dipantikkon Guru Hatiabulan ma tungkot na i tu jolo ni sopo. Manortor ma datu parpasa ginjang, gabe siar ma tu ibana angka na lohot di hau i. Didok angka begu i ma: Ale amang panggana, digana ho hami marmata hape so marnida, marpinggol hape so marbinege, marbada hape so boi mangan. Ala ni i buraannami ma ho. Alai didok datu i ma: Rauti ma burai, rauti ma burai hamu. Hape ro ma raut i, didok ma: Unang au burai, panopaan i ma burai hamu. Ala ro ma panopaan i, didok ma: Ndada au na marsala, Guru Hatiabulan do. Dung i ro ma Guru Hatiabulan, didok ma: Unang au burai hamu, alai dirimu ma sandiri ma burai hamu. Ai hamu sandiri do na madabu tu lombang jala na purpur, ninna. Dung didok angka begu na siar i ma: Antong amang, pangke ma hami di joloan on, siparo udan ma hami molo porlu, siontok udan na magodanghu, silehon poda ni uhum dohot pangarajaion, siambat tahi ni parangko dohot panamun. Boti ma. Nota, di angka turi-turian na asing taringot tu tunggal panaluan on, torop do angka goar ni na maruba i ma: Sitapi Raja Nauasan, Hau Piu-piu Tangguhan, Datu Parhorbo Paung na Bolon, Datu Parbue na Bolon, Datu Parulok na Bolon dohot Datu Sitabo di Babana. Ia angka tunggal panaluan na adong nuaeng hot do i tiruan ni tunggal panaluan na jolo, asa tungkot hau i do na marihur manggombarhon angka ulu ni jolma, sada biang dohot naga. Dililithon do tusi bonang manalu, bonang manalu lapatanna bonang manolu, ala tolu bonang dipadung, dipiu. I ma na bontar, na rara dohot na birong. Marparanan penting do na jolo tungkot panaluan i, na so hea jala na so boi hatinggalan di angka ulaon upacara. Alai nuaeng nunga adong di hita Kristen dipangasahon na sintong, na margogo jala na marhuaso di atas ni saluhutna tutu situtu boi mangalehon di hita haluaan dohot hasonangan, i ma Kristus dohot silangna i. Songon i ma turi-turian tunggal panaluan na boi hupajojor hami, na lobi hurang barita na boi hubaritahon hami di hamuna angka na manonton, na marbinege. Simak hamu ma barita on, baen hamu ma komentarmuna di toru, asa huboto hami dia na hurang, dia na denggan. Alana on hubaen hami atas berdasarkan surat na sahat do tu hami. Songon i ma barita na sian hami. Horas Batak, horas ma hita sude. Mauliate.